מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ח עמוד ב' די לעצטע פינף שורות. לאמיר אנהייבן מיט די צוויי פינטלעך. ולמה הוצרכו לכך? איז געשטאנען אין די משנה אז כדי צו מאכן זיכער ס'איז אנגעקומען די טאג מען קען אנהייבן צו מאכן די עבודה, גייט מען ארויף אויבן אויפן דאך, מען גייט ארויף אויבן אויפן חומה, און מען קוקט ארויס, קען איך שוין זען די זון, קען איך שוין זען די לעכטיגקייט, און די טאג האט זיך שוין אנגעהויבן. איז אויף דעם זאגט די משנה, ולמה הוצרכו לכך? פארוואס מוז ער ארויף גיין אויבן אויפן דאך און קוקן? שטיי אונטן בית המקדש, געב א קוק ארויף און קוק! אז ס'איז געווארן לעכטיג ווייסטו ס'איז געווארן טאג, אז ס'איז טונקל ווייסט נאך די נאכט. וואס איז די גאנצע שפיל מ'גייט ארויף אויפן דאך, מ'דארף קוקן, און ער רופט אויס, יא טאג נישט טאג א גאנצע מעשה, וואס פעלט עס אויס? האט די משנה מסביר געווען, ווייל ס'איז געווען אמאל א תקלה, ס'איז געשען אמאל וואס טאקע מ'איז נישט ארויף געגאנגען, און מ'האט פשוט ארויף געקוקט אויפן הימל, מ'האט געזען עפעס א לעכטיגקייט, האט מען פארשטאנען אה, די טאג איז אנגעקומען, מ'האט געמאכט דעם קרבן תמיד של שחר, און שפעטער האט מען געכאפט, עפעס קלאפט נישט דא, די לעכטיגקייט איז באמת גארנישט צו טון מיט די זון, ס'איז די לבנה, די לבנה'ס לעכטיגקייט האט עפעס אויסגעמאכט און ס'האט אויסגעזען ווי די טאג האט זיך אנגעהויבן, און פארדעם די קרבן וואס מ'האט דא גע'שחט'ן איז גארנישט ווערט, מ'האט עס געדארפט פארברענען, איז פארדעם האט מען מתקן געווען, פון יעצט און ווייטער, כדי צו קענען מאכן זיכער די טאג האט זיך אנגעהויבן, גייט מען ארויף אויפן דאך, מ'גייט געהעריג קוקן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומי מיחלף? איז דאס דען שייך בכלל צו מאכן א טעות צווישן די לעכטיגקייט פון די זון, צו מאכן א טעות מיט די לעכטיגקייט פון די לבנה? ומי מיחלף? קען מען מאכן אזא טעות בכלל? פארוואס נישט? ווייל והתניא אונז האבן דאך געלערנט, רבי אומר, רבי זאגט, אינו דומה טומאה של לבנה, די שיין פון די לבנה איז נישט די זעלבע ווי לטומאה של חמה, ווי די לעכטיגקייט ווי די שטראל פון די זון. מילא ווי קענסטו מאכן דעם טעות? און איך וועל דיר מסביר זיין וואס די חילוק צווישן די צוויי זאכן, זאגט ער אזוי, טומאה של לבנה מטמא ועולה כמקל, די שיין פון די לבנה גייט גלייך ארויף אזוי ווי א שטעקן, דאס הייסט די שיין איז א גלייכע זאך, מה שאין כן טומאה של חמה מפציע לכאן ולכאן, מה שאין כן די שטראלן פון די זון, זיי עפענען זיך, זיי גייען פון איין זייט צום צווייטן. איז פאר דעם פרעגט ער ווי קען איך צוקומען צו מאכן אזא סארט טעות? איך קוק ארויף און איך זעה א לעכטיגקייט, איז קוק פשוט, איז עס א שטראל וואס איז גלייך, ווייסטו מען האנדלט זיך דא מיט די לבנה, אז דו ווייסט א זאך וואס איז ברייט ווייסטו דו האנדלסט דא מיט די זון. ווי קומט עס אן מען זאל מאכן אזא טעות, און נאך מער, מען זאל גיין מקריב זיין א קרבן, און שפעטער כאפן איין מינוט, מען האט דא געמאכט א טעות, ס'איז באמת נאך נאכט, די טאג האט זיך נאכנישט אנגעהויבן. אויף דעם פרעגט די גמרא ווי קען דאס זיין אז ס'קומט צו אזא סארט זאך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, תנא דבי רבי ישמעאל, יומא מעונן היה, זאלסטו וויסן ס'איז געווען א פארוואלקענטע טאג, ומפציע לכאן ולכאן, דאס הייסט ווען איך האב וואלקענעס, ס'איז פארוואלקענט, וואס געשעהט איז די לעכטיגקייט ווערט צושפרייט, אז איך האב די לבנה און זי שיינט דורך די clouds, וויבאלד ס'קומט דורך די לבנה, וויבאלד ס'קומט דורך די ענן, וויבאלד ס'קומט דורך די clouds, וואס געשעהט איז, אז די לעכטיגקייט צושפרייט זיך, און ס'הייבט אן אויסצוזעהן אזוי ווי די זון. איז פאר דעם ביסט גערעכט טאקע נארמאל טאקע זעהט עס אויס אנדערשט די לבנה גייט ארויף גלייך מה שאין כן די שיין פון די זון דאס צושפרייט זיך אבער טאמער ס'גייט אדורך וואלקענעס דעמאלס איז אנדערשט די וואלקענעס איז גורם וויבאלד ס'דא pockets ווי ס'קען אדורך גיין איז דארטן צושפרייט זיך עס און ס'זעהט אויס ווי אזוי ווי ס'איז די זון און אזוי איז מען צוקומען צו מאכן דעם טעות וואס זיי האבן געמאכט. איז אמר רב פפא, זאגט רב פפא, שמע מינה, פון דעם וואס דו האסט מיר יעצט מחדש געווען, וואס איך זע יעצט אז די וואלקענעס זענען גורם אז ס'צושפרייט די לעכטיגקייט, זאלסטו וויסן, שמע מינה יומא דעיבא כוליה שמשא, א פארוואלקענטע טאג, ווען ס'איז דא א זון, קומט די זון איבעראל אן. דאס הייסט אזוי, אמאל האסטו פלעצער ווען די זון שיינט, ס'איז א שיינע קלארן טאג, די זון קומט נישט אן צו אלע חורים וסדקים, ס'קומט נישט אן צו אלע סארט פלעצער, ס'דא פלעצער וואס דארטן איז אייביג שאטן. אויף דעם זאגט רב פפא, אבער ווען ס'איז א פארוואלקענטע טאג, היות די זון דארף אדורכגיין די וואלקענעס, ס'דארף דורכגיין די pockets, איז דורך דעם מאכט עס אז די ליכט דרייט זיך כאילו די ליכט קען אנקומען צו פלעצער וואס נארמאל קען עס נישט אנקומען. איז פאר דעם זאגט ער שמע מינה יומא דעיבא א פארוואלקענטע טאג, כוליה שמשא קען איבעראל אנקומען די זון איז עס איבעראל לעכטיג. פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה, פיין, יא, פיין, אבער ווי כאפט זיך דאס א חילוק? זיי מיר מסביר למעשה, מאכט זיך דאס א חילוק? שפילט עס מיר א ראלע? ווי כאפט זיך דאס א חילוק? זאגט ער יא, לשטוחי עורות. ערשטנס זאלסטו וויסן, פראקטיש געזען, אז איך וויל אויסלייגן עורות, איך וויל אויסלייגן לעדער, איך וויל ס'זאל זיך אויסטריקענען, נארמאל אז ס'איז א נארמאלע קלארן טאג, וויל איך מאכן זיכער אז איך לייג עס אונטער די זון, כדי עס זאל זיך טאקע קענען אויסטריקענען. אבער דא אז ס'איז א טאג וואס איז באוואלקנט, היות די זון קומט אן ממילא איבעראל צו אלע פלעצער, קענסטו פשוט לייגן דיין אורות ווי דו ווילסט, און וועסטו זען ס'וועט זיך אויסטריקענען. אי נמי, אדער נאך א חילוק, לכדדרש רבא, אז אשה לא תלוש לא בחמה ולא בחמה חמה. רבא זאגט א דין לגבי פסח. א פרוי וואס גייט מאכן א טייג אויף פסח, אוודאי מוז זי אכטונג געבן ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג. איז די הלכה זאגט רבא, די ערשטע זאך זאלסטו מאכן זיכער, גיי נישט קנעטן דיין טייג אקעגן די זון, ווייל אויב דו מאכסט עס אויף אזא סארט פלאץ, עט עס אסאך שנעלער ווערן חמץ, וועסטו האבן א פראבלעם. און נישט נאר דאס, ולא בחמה חמה, אפילו וואסער וואס איז אויפגעהייצט געווארן פון די זון, זאלסטו אכטונג געבן דאס נישט נוצן, ווייל היות די היץ איז געקומען דורכן זון, האט עס עפעס א שטערקערע כח אין זיך אויף שנעלער חמץ מאכן דיין טייג. איז פאר דעם זאגט רבא, אז דו ביסט מיר יעצט מחדש אויף א יום המעונן, די זון קומט אן איבעראל, אויב אזוי ווען איך גיי מאכן פשוט א טייג ערגעץ אינדערויסן, מיין טייג גייט שנעלער ווערן חמצ'דיג. איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו אכטונג געבן אויף א יום המעונן, א באוואלקענטע טאג, מאך זיכער דו מאכסט נישט קיין טייג אינדערויסן, ווייל הגם ס'זעט נישט דווקא אויס ווי די זון איז איבעראל, אבער זאלסטו וויסן דאס איז די חידוש פון רב פפא, אז די זון קומט איבעראל אן אויף א יום המעונן. זאגט די גמרא ווייטער אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, כ'וועל דיר זאגן זעקס אינטערעסאנטע זאכן, זאלסטו וויסן אזוי, זוהמא דשמשא קשה משמשא, זאלסטו וויסן די היץ פון די זון אויף א טאג וואס ס'קומט אדורך די וואלקענעס איז קשה משמשא, ס'איז ערגער ווי א קלארן טאג ווען דו האסט פשוט די זון וואס באקט אראפ. וסימניך דנא דחלא, און א סימן זאל זיין פאר דיך א דזשאר פון וויניגער, דאס הייסט כ'נעם וויניגער און כ'לייג עס אריין אין א דזשאר, איך פארמאך דעם דעקל, די די שארפקייט בלייבט אינעווייניג. די מינוט כ'וועל מאכן א קליינע לעכל דארטן, די שארפקייט וועט ארויסקומען דורך דעם לעכל, און ס'איז שטערקער בעצם ווי איך וועל אויפמאכן דעם גאנצן דעקל, היות ס'האט נאר אזא קליינע פלאץ ווי ארויסצוקומען, קומט עס אויס מיט א שטערקערן כח. איז פאר דעם זאגט ער די זעלבע זאך דא, אז דו האסט די היץ פון די זון וואס דארף אדורכגיין די pockets פון די וואלקענעס, ס'איז א יום המעונן, איז דאס שטערקער ווי ווען די זון האט סתם קען איבעראל אראפקומען אויפן וועלט, און פאר דעם זאגט ער זוהמא דשמשא קשה משמשא, די היץ פון די זון אויף א באוואלקענטע טאג איז ערגער און שווערער ווי א טאג וואס איז א נארמאלע קלארן טאג. די צווייטע זאך וואס ער זאגט, שברירי דשמשא קשה משמשא, זאלסטו וויסן, אריינצוקוקן די שטראלן פון די זון אויף א טאג וואס איז באוואלקנט, איז ערגער ווי ווען איך קוק אריין אין די זון אין א קלארן טאג. וסימניך דילפא, און א סימן זאל זיין פאר דיר טרעפעלעך וואסער. דאס הייסט א מענטש וואס שטייט אונטער וואסער, און סאו זיין גאנצע body קומט אין וואסער, שטערט אים דאס נישט. א מענטש שטייט אונטער א פלאץ און ס'טראפט וואסער א גאנצע צייט אויפן זעלבן פלאץ ביי אים, שטערט עס א מענטש מורא'דיג שטארק. איז דאס די זעלבע זאך דא, אז דו קוקסט אדורך די וואלקענעס וואס פשוט דארטן קליינע לעכלעך איז דאס שטערקער ווי ווען איך האב די גאנצע זון, ס'קומט פשוט אראפ אויפן וועלט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן שברירי דשמשא קשה משמשא. אויף א באוואלקענטע טאג אריינצוקוקן די זון איז דאס ערגער ווי אריינקוקן די זון סתם אויף א קלארן טאג. נאך א דין איך דיר זאגן, נאך א אינטערעסאנטע זאך, הרהורי עבירה קשה מעבירה. א מענטש וואס האט הרהורי עבירה, ווי רש"י זאגט אויף תאוות נשים, איז דאס ערגער פאר דעם מענטש, זיין פאר זיין געזונט דאס צו פארנעמען, ווי למעשה טון די עבירה אליינס. דאס הייסט א מענטש וואס אין גאנצן קאפ טראכט אים און טראכט אים עס ארבעט אים, אבער למעשה ער קען גארנישט טון, איז דאס ערגער פאר זיין גוף ווי ווען ער טון די עבירה אליינס. דאס אוודאי מיינט נישט אז יעצט גיי טון א זאך ווייל ס'איז ערגער, חס ושלום, דאס רעדט מען נישט. ער וויל נאר זאגן אלס געזונט פונעם מענטש איז דאס ערגער. אדער אנדערע ווילן מסביר זיין אז די מחשבה פון א מענטש איז בעצם א רוחניות'דיגע זאך. איז דו גייסט פוגם זיין מיט א רוחניות'דיגע זאך, איז אויף דעם אסאך שווערער צו מאכן תשובה, איז הרהור עבירה קשה מעבירה, ס'איז אסאך שווערער ווען דו ביסט ווען דו מאכסט באמת'דיג די דאס. ווייטער דאס איז נישט קיין היתר, דאס איז נישט קיין וועג וואס מען זאל עס טון, נאר דער וויל אויספירן אז למעשה איז הרהור עבירה קשה מעבירה. וסימניך ריחא דבישרא, און א סימן וועט זיין א שטיקל געבראטענע פלייש. דאס הייסט ווען דו ווייסט דו קענסט נישט עסן קיין פלייש, און למעשה דו שמעקסט, ס'שמעקט אזוי שטארק, איז עס אסאך שווערער פאר די מענטש וואס ער קען עס עסן, נא, okay. דער וואס קען עסן, די שמעק איז גוט פאר אים, אבער איינער וואס קען נישט עסן דעם פלייש, און ער מוז עס שמעקן א גאנצע צייט, פאר אים איז דאס א גאנצע צייט אסאך שווערער. לייג דערצו נאך עפעס, שילהי דקייטא קשיא מקייטא, היץ סוף זומער אין אלול צייט איז שווערער פאר די מענטש ווי היץ אינמיטן זומער אין תמוז צייט. דאס הייסט וויבאלד די גאנצע בריאה סוף זומער איז שוין אזוי הייס, לייגסטו צו נאך היץ איז דאס זייער שווער פאר די מענטש דאס צו פארנעמען. מה שאין כן אין תמוז צייט ווען ס'איז נאכנישט אלעס אזוי הייס, די body קען עס לייכטער פארנעמען. וסימניך תנורא שגירא. און דיין סימן איז א אויפגעהייצטע אויוון. א אויפגעהייצטע אויוון ווייטער צו האלטן הייס, מיט אביסל האלץ, הייסט עס בלייבט די גאנצע זאך הייס. איז דא די זעלבע זאך, דו לייגסט צו אביסל היץ אויף א הייסע טאג שוין, און שוין אזוי לאנג הייס, איז דאס שווערער פאר די מענטש. די פיפטע זאך איז, אישתא דסיתוא קשיא מדקייטא. זאלסטו וויסן א מענטש וואס באקומט היץ, א מענטש וואס באקומט temperature אין די ווינטער, איז דאס ערגער פאר אים ווי ווען ער באקומט די היץ אין די זומער. דאס הייסט אזוי, כדי די body זאל קענען produce ן די היץ, מוז זי עפעס ארויסגעבן עפעס א חולי, עפעס א מחלה, און דאס מאכט דעם body הייס. איז אין די ווינטער מוז אסאך מער ארבעטן, היות בעצם ס'איז קאלט אינדערויסן, ארויפצוברענגען די temperature מוז אסאך שווערער ארבעטן ווי אין די זומער, וואס פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די היץ אין די ווינטער איז אסאך ערגער פאר די מענטש ווי אין די זומער. וסימניך תנורא קרירא, און דיין סימן איז א קאלטע אויוון. א קאלטע אויוון אז איך וויל עס אויפהייצן, מוז איך צולייגן אסאך מער האלץ כדי עס קענען הייס מאכן דעם אויוון. די זעקסטע זאך איז, מוגמר בעתיקא קשיא מחדתא. לערנען, איבערלערנען א אלטע זאך איז שווערער ווי לערנען א נייע זאך. דאס הייסט א נייע זאך וואס איך וויל לערנען, ווייס איך, די subject קען איך נישט, כדי עס צו קענען לערנען מוז איך זיך אריינלייגן ראשו ורובו, אלע מיינע כוחות מוז איך אריינלייגן אין דעם. מה שאין כן ווען דו לערנסט איבער א אלטע זאך, טראכט זיך דער מענטש, okay דאס קען איך שוין, דאס ווייס איך שוין האלבוועגס, הייסט ער שטרענגט זיך נישט אן אויף אזוי ווייט כדי עס איבערצוקענען דאס. איז פאר דעם זאגט ער, מוגמר בעתיקא, צו איבערלערנען א אלטע זאך, קשיא מחדתא, איז שווערער ווי א נייע זאך. וסימניך און א סימן איז, טינא באטינא. עס צו נעמען סעמענט וואס מען האט געמאכט פון אלטע סעמענט, איז זיך שווערער צו האנדלן דערמיט, ס'לאזט זיך נישט אזוי ווייך, ס'לאזט זיך נישט אזוי גוט אומגיין דערמיט. מה שאין כן נעמסט פרישע סעמענט פון פרישע ערד, איז דאס אסאך לייכטער. איז אויף דעם זאגט ער די זעלבע זאך, קשיא מחדתא, מוגמר בעתיקא איז קשיא מחדתא. אמר רבי אבהו, רבי אבהו גייט צוריק יעצט און ער זאגט מאי טעמא דרבי. לאמיר זיך דערמאנען, רבי האט אונז געזאגט, ס'איז דא א חילוק צווישן די זון מיט די לבנה. די זון, ס'צושפרייט זיך, די שטראלן גייט, ס'צושפרייט זיך. מה שאין כן די לבנה איז א שיינע גלייכע שטראל. זאגט ער מאי טעמא דרבי, וואס איז די טעם פון רבי? דאס הייסט, איז דא עפעס אזא געדאנק, זעה איך עפעס אזא סארט זאך ערגעץ אין חזל? איז דא עפעס אזא סארט דערהער? אויף דעם זאגט די גמרא יא. דכתיב למנצח על איילת השחר, אין פסוק אין תהלים, וואס דוד המלך האט געזאגט נביאות אויף אסתר המלכה, ווי אסתר המלכה גייט אריין צו אחשורוש, און זי גייט אדורך די בית הצלמים, און זי פארלירט די שכינה, זאגט זי קלי קלי למה עזבתני, וואס לאזטו מיך אפ, אין די מצב לאז מיך אפ, וואס, קלי קלי למה עזבתני. זאגט ער, מה איילה זו קרניה מפצילות לכאן ולכאן, איך זעה דא דו רופסט עס איילת השחר, אזוי ווי די איילה, זיינע הערנער, זיי עפענען זיך, און ס'גייט צו פון איין זייט צום צווייטן, אף שחר זה, אזוי אויך די אינדערפרי, די זון אינדערפרי, מפציעה לכאן ולכאן, גייט זיך פון איין זייט צום צווייטן, די זון צושפרייט זיך. אמר רב זירא, זאגט רב זירא, למה נמשלה אסתר לאילה, פארוואס ווערט אסתר צוגעגליכן צו אילה? איילת השחר, דאס הייסט די איילת אסתר, פארוואס ווערט זי צוגעגליכן צו א אייל? לומר לך דיר צו זאגן, מה אילה, אזוי ווי א אייל, א אילה, רחמה צר, איר רחם איז ענג, וחביבה על בעלה כל שעה ושעה כשעה ראשונה, און איר מאן האט עס ליב, אזוי די גאנצע צייט אזוי ווי ס'איז די ערשטע מאל. אף אסתר היתה חביבה על אחשורוש כל שעה ושעה כשעה ראשונה, אזוי אויך די ליבשאפט פון אחשורוש צו אסתר איז געווען א גאנצע צייט אזוי ווי ס'איז די ערשטע מאל. אמר רב אסי זאגט רב אסי, למה נמשלה אסתר לשחר, רופסט עס איילת השחר, ווי קומט עס צו א שחר? זאגט ער אזוי, לומר לך מה שחר סוף כל הלילה, אף אסתר סוף כל הניסים. אזוי ווי א שחר, די אינדערפרי, איז די סוף פון יעדע נאכט, אזוי אויך איז די מעשה מיט אסתר, דאס איז געווען די סוף פון די ניסים פון כלל ישראל. אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס? והא איכא חנוכה, ס'איז נאכדעם געשען א גרויסע נס פאר כלל ישראל, די מעשה פון חנוכה, דאס איז געווען אין די צייט פון בית שני, ס'איז געווען אסאך שפעטער ווי די מעשה ווי אסתר, און וואס זאגסטו מיר אז דא האט זיך עס געענדיגט? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אוודאי האב איך נישט געמיינט אז ניסים ענדיגן זיך, אוודאי נישט, נאר ניתנו ליכתב קאמרינן, זאל ווערן א חלק פון תנך, דאס איז די חילוק, די מעשה פון אסתר איז געווארן א חלק פון תנך. מה שאין כן די מעשה פון חנוכה, נישט דא קיין מגילת חנוכה, עס איז נישט געווארן א חלק פון די חנוכה, עס איז נישט געווארן א חלק פון תנך. איז ווען איך האב דיר געזאגט אז ס'איז די שחר, כאילו דאס איז די סוף, זאלסטו וויסן אז דעם אפשרייבן חלק, דאס איז טאקע געווען די סוף, אבער נישט די סוף פון די ניסים צו כלל ישראל. זאגט די גמרא אבער הניחא למאן דאמר אסתר ניתנה לכתוב, דאס איז אבער נאר גוט לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז אסתר ניתנה לכתוב, ס'איז טאקע געווארן א חלק דערפון, א חלק פון תנך, אלא למאן דאמר אסתר לא ניתנה לכתוב מאי איכא למימר, לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן דאס איז נישט קיין חלק פון תנך, אויב אזוי וואס זאגט מען דא איילת השחר, כאילו ס'איז די לעצטע זאך, די ניסים די לעצטע איז עס נישט, פארשריבן איז עס נישט געווארן, אויב אזוי וואס איז דאס די איילת השחר? אויף דעם דארף מען זאגן, מוקים לה כרבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר, ס'גייט נישט אויף אסתר, א צווייטן פשט. דאמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר, למה נמשלו תפילתן של צדיקים כאיילת, פארוואס ווערט די תפילות פון צדיקים צוגעגליכן צו איילת, ווי רשי ברענגט א פסוק אז שחר מיינט תפילה, לומר לך דיר צו זאגן, מה איילה זו, אזוי ווי די אייל, די איילה, כל זמן שמגדלת קרניה ומפצילות, ווילאנג זי וואקסט, די הערנער ווערן ברייטער און ברייטער, ס'שפרייט זיך אויס, אף צדיקים כל זמן שמרבין בתפילה, אויך די צדיקים, ווילאנג זיי זענען מרבה בתפילה, זיי לייגן צו און צו א גאנצע צייט, תפילתן נשמעת, זייער תפילה וואקסט, זיי טוען אויף, און זייער תפילה ווערט אויסגעהערט, איז דאס די איילת השחר, די תפילה פון צדיקים איז אזוי ווי א אייל, אז ס'טוט אויף און ס'פועל'ט פאר כלל ישראל.